13 «Форд» но укмыс «Патриот» автомашинаосын выльдӥськиз туннэ ӝог эмъюрттэт сётонъя парк. Басьтэмын соос федерал бюджет счётын. Эмтехника Удмуртие нырысьсэ ӧз вуы. Туннэлы паркысь 80 процентэз машинаослы вить арлэсь ӧжыт. Высота такая достаточно, места достаточно, современные уже вот носилки. Надежда Поздеева, Эгра ёрос эмъяськонниысь валтӥсь врач, шумпотэмзэ уг ваты, соос туннэ кык автомашинаен узырмизы. Вал сыӵе аръёс, ку уродэсь вал машинаос, оборудованиез пушказ ӧй вал, угокмы вал, а туннэ ваньмыз укомплектованноесь машинаос скорой помощь. Туннэ со отын шуныт, ваньмыз оборудование, кыӵе кулэ юрттыны калыклы, ваньмыз вань машинаын. Надежда Поздеева пусъе, автомашинаос чапак дыраз вуизы, та вакыт эмчиос доры вазиськисьёс трослы йылӥзы. Туннэ калык висё, конечно, ещё туж кышкало, что вот соослэн, именно соослэн со самый со висён именно, и соослэн эскерискемы потэ, и поэтому ми уже ум утчаське, кытчы мыныны, калык ӧте, лыктӥськом доразы и юрттӥськом. Коньывуонэ ни эмчиос элькун бюджет счётын эшшо 30, но табере легковой автомашинаос басьтозы на, соос висисьёслэн доразы потась терапевтъёслы но педиатръёслы чакламын луозы. У нас есть большой дефицит, и мы его тоже решаем, так называемой санитарной техники. То есть это когда терапевт едет к амбулаторному больному и, собственно, помогает с лечением на дому. 30 автомобилей «Веста» мы должны купить к 15 октября. 30 автомобилей поступят в межрайонные больницы. Нош туннэ вуэм ӝог эмъюрттэт сётонэ чаклам автомашинаос пӧлысь 14-ез ёросъёсы кошкизы, укмысэз Ижкаре кылизы. Елена Плотникова, Наталья Байгозина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».